Buenas noches mis amigos. Espero la estén pasando muy bien. En casita aquí grabando un video aquí en mi casita, haciendo un poquito de fuego para calmar un poquito el frío. Aquí tranquilos en casita y ya gracias a Dios ya descansando. Bueno, eso decimos va, pero como quiera esta es una diversión en lo que estamos tratando ahorita para estar recordando algo de lo que se hace allá en nuestro país, allá en Honduras, esas foguitas así, allá en las fincas de café. Cómo se extraña ya también eso. Saludos para todos los que están disfrutando todas esas cosas allá en nuestro país, Honduras. Que Dios los bendiga a cada uno de todos y los tenga siempre aventaditos. Aquí siempre haciendo algo por la vida. Aquí tenemos algo que tirarles aquí a este fueguito, mucha madera. Hay mucha madera, señores, aquí para hacer unas foguitas aquí tranquilo, aquí en casa. Saludos para todos los amigos que se han suscrito ahí en mi canal. Que Dios los bendiga y los tenga siempre con bien. Un saludo para todos los amigos de Centroamérica, Honduras, mis paisanos allá, mi tierra catracha. Saludos para todos los amigos de El Salvador, también los que están ahí suscritos. Buenas noches amigos y espero que la estén pasando muy bien. También los amigos de Guatemala, Panamá, Nicaragua, saludos. Saludos mis amigos de México, nuestros hermanos mexicanos también, grandes amigos, grandes. Bueno, también yo los veo como una familia, todos los amigos mexicanos, también muy buenas personas. Saludos para todos ustedes, amigos de Costa Rica, Panamá, también tenemos amigos ahí, de Nicaragua. Que se las pasen bien también, señores. Incluso todos los que están aquí en este país, en la USA, también en la USA, también así hacemos de todo aquí en la USA, señores. Trabajamos igual como se trabaja allá en nuestro país. Y pues aquí compartiéndoles este video aquí, haciendo una fogata aquí en mi casa para pasarla tranquilo un rato. Algo muy bonito aquí para disfrutar un rato en casita. Y quise compartirles este momento con ustedes, mis amigos. Compartirles un rato aquí con ustedes este video, compartirles esta fogadita y espero también algún día y están invitados cualquiera, pero cualquiera también que quiera venir a acompañarme un rato ya están invitados aquí también a hacer esto. Algo muy bonito amigos, pues espero que les guste. No es algo, como dices, algo bien, algo fino, ¿verdad? Pero les compartimos aquí unas pequeñas imágenes de esto que hacemos. Algo humilde para ustedes, pero siempre transmitiéndoles algo ahí para que lo vean en casita. Mis amigos, saludos para todos entonces y cada uno de ustedes. Me despido. Espero que tengan una linda y hermosa noche, que descansen muy bien, que la pasen súper bien mis amigos y que Dios los bendiga. Saludos para todos y que pasen una feliz y hermosa noche. Regresaremos pronto por ahí con un nuevo video, tal vez de música o cualquier otra cosa, pero ahí les trataremos de traer algo siempre ahí para no olvidarnos. Y de nuevo muchísimas gracias para todas las personas que se han suscrito ahí a mi canal, para todas las personas que miran este video, también saludos mis amigos.
Y pues también si gustan dejar algún comentario, déjenlo, y que eso también nos ayuda. Me ayudaría para hacer algunas cosas, cualquier cosa que les gusten. Déjenme un comentario, cualquier cosa que gusten, yo les comparto. Y y para estar ahí siempre en una familia todos. Gracias para todos los que están suscritos en mi canal. Saluditos y espero que la pasen muy bien. Y linda noche y también un feliz fin de semana para todos. Que la pasen muy bien en sus hogares o donde sea, los que van a tomar vacaciones. Tómenla tranquila, si toman no maneje, porque también está malo eso de andar conduciendo ahí cuando tomamos. Bueno, pues que la pasen muy bien, mis amigos, y que Dios los bendiga a cada uno de todos ustedes. Feliz nochecita. Hasta pronto.